Jadi, asa hucerita tu hamu da. Boasa ma gabe godang halak Batak partambal di Jakarta on. Na parjolo, dua do kategori ni halak Batak na mangaranto. Mangaranto ala na sikola, mangaranto ala ni sihansiton na di huta. Oke. Jadi molo na hansit di huta rupani naeng merubah kehidupan. Alana kan molo halak Batak kan petarung do sude. Mangaranto ma imana. Ai na didapothon ni imana pe di pangarantoan na martambal do. Olo. Sautna dohot ma imana annon ibaratna manang na dohot abangna, dohot pamilina, bapa udana. Dungkon annon ibaratna imana 3 taon, 4 taon, dipajae ma imana. Jadi gabe sar ma antong anggo partambal i. Oke. Alana molo songon au sandiri, parjolo mangaranto tu Kalimantan do. Alai sahat au di Jakarta taon 90, martambal do au. Oh.